Yo les pilotes, yo les riders, j'espère que vous allez bien. En tout cas pour ma part, ça va nickel. Non mais, tu fais quoi là? Bah aujourd'hui c'est moi qui roule. Mais on est sur ma chaîne là, c'est pas toi qui vas rouler. Bah si, c'est toi qui vas m'apprendre. Ah bah alors là, j'étais même pas au courant. Alors aujourd'hui on est parti pour une vidéo un peu particulière. On inverse les rôles. C'est moi derrière la caméra, c'est elle sur la moto. Et c'est parti pour l'épisode numéro 1 où je lui apprends à conduire une moto. Alors tu galères? À mort. Mais viens on leur montre déjà, en vrai viens on leur montre déjà la technique. Attends, enlève complet, enlève tes mains. Technique les gars, tuto déjà, on commence par fermer le casque. Donc là, attends viens je leur montre parce que comme ça au moins. Ici vous aurez deux boucles. Premièrement, on passe la ficelle dans les deux boucles. On tire pour serrer au niveau du cou. Donc vous étranglez pas non plus hein. Après on repasse dans la première. Donc ça veut dire que vous allez passer au-dessus de la deuxième. Éclipse pas, voilà. Vous voyez? Là on est passé au-dessus de la deuxième. Et on est repassé à l'intérieur de la première. Et maintenant il ne nous reste plus qu'à clipser. Qu'à clipser. Bon on est parti pour la première étape? Ouais. Bon alors déjà on va commencer par une rapide présentation de la moto. De la moto, de l'engin que tu as entre tes mains, digne des États-Unis. Ouais. Alors si tu vois déjà elle a été un peu personnalisée aux couleurs MR Motocross avec des autocollants partout. Du coup sur une moto, donc comme tu peux l'imaginer, il y a un guidon. Ici ça sera ta poignée de gaz, c'est ce qui permet tout simplement d'accélérer. À ton doigt ici le frein avant. Le frein arrière se trouvera à ton pied droit. Donc en fin de compte ce qu'il suffit de faire c'est de poser ton talon sur le cale-pied et d'appuyer avec la pointe. Ce qu'il faudra par contre jamais faire c'est prendre ton pied et appuyer avec le talon comme ça. Non, il faudra toujours garder un pied sur le cale-pied et pencher ton pied vers l'avant pour appuyer sur la pédale. Sinon en fin de compte si tu poses vraiment tout ton talon, eh ben, tu sentiras plus ta force. Capito? Capito. Capito. L'autre côté on aura le sélecteur. Donc là sur cette moto là tout simplement c'est une semi-automatique. Donc qu'est-ce que ça veut dire semi-automatique? Tout simplement tu n'auras pas besoin d'embrayage. Voilà. Donc ici il n'y a pas d'embrayage. Donc pour l'instant les gars on va la mettre en troisième pour qu'elle puisse faire accélérer, freiner, s'entraîner à ça. Donc tu vas te mettre en troisième et ça sera parti. Je pense que tu as des questions? Non. T'as pas de questions l'élève? Non. L'élève n'a pas de questions. C'est parti, moteur. Tu m'as pas montré le kick hein. Ah effectivement, le kick, excellente remarque. Le kick se trouve juste ici. Il suffit de le déplier et d'appuyer dessus. D'ailleurs sur cette moto on a un démarrage électrique mais malheureusement la batterie est HS. Donc pour démarrer la moto, le coupe-circuit on. La clé, bah, elle est toujours on. Et je pense que tu peux mettre ton premier coup de kick. Oh là là, c'est magnifique. Ça c'est Honda, ça c'est la qualité Honda. Calme-toi, ne fais pas la folle, tu vas te retrouver directement dans le village de Bambiderstroff. Alors là ce qu'on va faire, tu vas te fixer on va dire ce point là de départ. Et on va dire que moi je vais me mettre au bout. Et là où je me mets à chaque fois tu dois t'arrêter, ok? Ok attends, je pousse le chien. Allez, lève-toi. Bon t'es prête? Ça va être trop facile forcément, on va ajouter un peu de complexité parce que accélérer et freiner ça c'est simple. Bon allez let's go. Ouh là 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 là. Allez stop, arrête-toi. Ok bon attends on va le refaire encore une fois et après j'essaye de te corriger. Allez vas-y une deuxième fois. Ok alors premier défaut. Le frein avant c'est un doigt, deux doigts, c'est pas toute la main. Sinon pourquoi quand tu vas prendre avec tous tes doigts, des fois tu vas avoir tendance à accélérer en même temps que tu prends le frein. Et tu risquerais de te faire très peur et de finir à Bambiderstroff. Ensuite, les pieds, dès que tu pars, ne laisse pas tes pieds traîner sur les cale-pieds. Essaye directement, dès que tu pars, de direct les remettre dessus. Tu verras que niveau équilibre, tu seras beaucoup mieux dessus. Ah ouais. Donc dès que tu accélères, tu remets direct tes pieds sur les cale-pieds. T'as essayé le frein arrière ou pas encore? Non. Ok. Bah si tu veux là, tu peux accélérer un peu plus vite et comme ça tu peux voir ce que ça fait de freiner avec le pied.
Parce qu'en vrai, en vélo et tout, on n'a jamais l'habitude. Allez, vas-y. On va voir si elle écoute. Hop, le pied sur le cale-pied, nickel. Ça a été le frein arrière ou... Ouais, ça va. Les cale-pieds glissent, faut changer. Les cale-pieds glissent. Ah, il faut des cale-pieds en titane. Faut sortir la lime. Faut appeler les Allemands avec la lime. Ouais. Bon, ce qu'on va faire, parce que là c'est trop simple en fait. On va passer directement à l'étape supérieure. De toute façon, une fois que vous maîtrisez l'accélération et le freinage, on peut direct passer à l'étape supérieure. Donc là, ce que je vais faire, c'est que je vais lui faire un mini parcours. On va pas aller tout de suite sur le terrain des enfants, parce que le terrain des enfants, bah, c'est de la terre, il y a des bosses. En plus, il y avait un peu de boue, donc il y a un peu des ornières. Donc ce qu'on va faire, on va lui faire un mini parcours ici pour que vraiment bah, elle apprenne un peu en maniabilité de la moto, pour qu'elle sache pourquoi pas aussi se mettre debout. Après, je sais que la CRF 110, bah, c'est une petite moto, donc forcément c'est un peu plus compliqué de se mettre debout. Pour sa taille, il faudrait plutôt peut-être une 85 ou une 125. Donc c'est parti pour l'étape numéro 2, le slalom. On va partir pour les slaloms, parce que je vois que tu maîtrisais assez bien l'accélération de freinage. Pour les slaloms, je t'ai mis 2 magnifiques plots. Ce que tu vas faire tout simplement, tu vas tourner à droite autour de ce plot, tu vas revenir, tu vas recroiser et tourner à gauche. Le but ici, c'est de ne pas poser ton pied par terre. Tu dois laisser ton pied sur les cale-pieds. Au début, je te donne une petite astuce. Tourne large. Ouais. Parce que tu vas voir que tourner serré, ça va être compliqué au niveau de l'équilibre. Tourne large, prends bien large et au fur et à mesure, tu vas voir que tu vas gagner en équilibre sur ta moto et tu pourras tourner de plus en plus serré. Le but ici, pourquoi je te fais faire ça? Parce que je pense que c'est super important de maîtriser sa moto et d'être surtout à l'aise dessus. De pas, dès que la moto penche à droite, à gauche, avoir l'impression de tomber. Donc quand tu vas faire ça, tu vas gagner en équilibre, en maniabilité et après sur le terrain, tu seras à l'aise, ok? Allez, c'est parti, go! Pas mal. Bon les gars, vous en pensez quoi là? Vous pensez qu'à ce stade de la vidéo, après la deuxième étape, elle maîtrise un petit peu? Bon, après, il faut se le dire, elle a un bon coach. Non, franchement, elle se débrouille plutôt pas mal. Elle se débrouille plutôt pas mal. En plus, on est sous le cagnard là, donc à mon avis, elle doit un peu transpirer sur le casque, parce que même moi à côté, regardez, je transpire. Ça doit un peu chauffer sur le casque. Mais bon, c'est ça qui est bon, non? Donc là, je pense qu'on va faire, c'est que je vais juste encore lui faire une ligne droite, un aller-retour, pour qu'elle apprenne à se mettre debout sur la moto. Et comme ça après, parce qu'il y a un terrain spécial kids juste derrière nous. Donc après on ira directement sur le spécial. Je pense qu'elle sera prête pour le terrain des kids. Et on ira lui faire un tour là-bas. Allez, c'est parti. Bon, dernière étape maintenant, comme je t'ai dit, on va juste avant qu'on aille sur le terrain là-bas, on va juste s'entraîner à se mettre debout. Donc voilà, je sais que la moto elle est un peu petite, mais je pense que là-bas dans les lignes droites ça sera bien de se mettre debout. Donc tu vas juste essayer à chaque fois, tu choisis, peu importe, soit tu tournes dans le sens là, soit dans l'autre sens, peu importe. Et tu fais 2-3 allers-retours où tu t'entraînes à te mettre debout. Pour te mettre debout au début, pense bien à mettre tes pieds, le cale-pied vraiment au milieu. C'est-à-dire, ouais voilà comme ça. Voilà. Mets ton pied, on va dire, au milieu. Pour l'instant, ça sera bon. Après, les professionnels et tout, ils mettent les pointes. Mais nous, ici, pour de l'entraînement, on va... Non, à cheval, c'est des étriers, c'est pas des cale-pieds. Donc là, on va mettre pied milieu, ok? Allez, vas-y, essaye voir et on voit ce que ça donne. Debout! Voilà! Assis, bah assis-toi dans les virages, hein. On s'assoit dans les virages, hein. Allez, debout! Ah, c'est pas mal, c'est pas mal, c'est pas mal. Vous en pensez quoi là? Moi, je pense qu'elle est prête. Je pense qu'on va passer sur la piste. Bon bah bravo, c'est pas mal.
On fait une pause? Une pause. Allez, on fait une pause, c'est parti, on va au camion. Alors, fais-nous un petit débrief là, à la MR Motocross. Bah ça va hein. Comment t'as trouvé le terrain? Bah j'ai pas été encore. Ah merde, c'est vrai, question con. Dans le champ. Comment tu t'es senti sur la CRF 110? Ça va, c'est un peu petit, il me faudrait une 125. Une 125? Ouais. Mais déjà, par rapport à la 110, est-ce que tu arrives à bien la manier là? Bah ouais, je trouve que ça va. Tu sais que tu as un beau style comme ça, hein, avec la paire de lunettes roses, Ouais. le casque héros. Voilà, je suis prête. J'ai attaché mon casque. T'es confiante là pour la piste? Pas trop, non. Pas trop? Tu Non. penses que tu vas tomber? Oui, je pense. Ça va faire des belles images? Oui. Bon, c'est parti, elle s'élance pour le premier tour. Alors elle n'a pas l'habitude d'être derrière la caméra et de parler, d'habitude elle est juste là comme ça, en train de me filmer. D'habitude c'est moi qui parle, mais voilà, on va voir ce que ça donne. Je la trouve plutôt pas mal, ça va. Là elle arrive à passer. Regardez, elle va arriver là-bas. Ah, t'as oublié de te mettre debout ou quoi? Quoi? T'as oublié de te mettre debout? Oh merde. Ah bah oui, hein, faut penser à tout hein, quand on roule. Ouh là là, à l'extérieur là ça annonce Kaokiki. Un peu plus de vitesse, comme ça tu restes en haut. Plus de vitesse. Oh là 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 là. Bon, en tout cas vous l'avez bien compris, il reste du boulot sur le terrain. Mais tout ça, vous retrouverez ça dans l'épisode numéro 2 sur la chaîne YouTube qui sortira la semaine prochaine. En tout cas, dites-moi dans les commentaires si vous avez envie de voir la partie 2. La partie 2, on parlera de passage de vitesse, de où se mettre debout et surtout de virage, quelle position qu'elle doit adopter dans les virages. Parce que pour l'instant, dans les slaloms, je lui ai dit d'être assise avec les pieds sur les cale-pieds. Mais dans les virages ici, ça s'arrête pas là. Il faudra tendre la jambe, il faudra regarder la sortie du virage. Oula. Oula, elle essaye de prendre des ornières. Elle essaye déjà de prendre des ornières, c'est son deuxième tour sur le terrain de sa vie. Ça va mal finir cette histoire. Bref, rendez-vous la semaine prochaine dans l'épisode 2. Si vous avez kiffé l'épisode 1, n'hésitez pas à lâcher un maximum de pouces bleus. Dites GG à Mathilde dans les commentaires et abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. C'était MR Motocross et la caméraman Mathilde, Madame Motocross. Faites-vous plaisir, mettez du gaz, mais faites toujours attention à vous. Ciao!